pangabubeng kasulang wa berahelah toladena ennereng wakinawa pielem wawala wasirana mangal kapirna ini pamaka sundong marigayo kiesirna ini pangapam Paladang mga apoy sa pares na gumangate soig Andang sa busaray ni pamakatoronoig sa buhay Rap na gumakasasanggayam Aw so makaruwagong Omwawabal ka di marwayo di salag na gumakatagin ni sa Halalag wasuhara umabiyay Tarasan deya nako kadira la momba gila muntia ala tu salad gila ngasiung sudi udah na pengenge pona bulawan awam berobe nasam dia isal kapengani nasa ampuau naraka suka barakat dia wiya pikun de kalal muana ya haji Mabagarong so amala ini gulalan neran sa kulimaro ko na pulaw suwag makakagi sa buhag tira na ayaro pa o tamok aw naudita kaugam nalati ay nagiyanatan niya na nakagiya sumpuaranam hindi no pa dia tatiyay gunay kalam Gumaadin na nabuni ang panogoda Siyawa misundigan na kiyasaro mayagan sa pituan na nakalimati guni panaudan Wakiapaan naunam Yalalay na limaing dia manay ka na masuwiran nun Iyay kapito suwara naunay Yami isa walang Sumalo kumaladaw na buro na yung gusolog Tamasa taguluan na rin bunga maganda na wagi apolo diyo Wagi apolo barakat Awa orante imwarasam Awa la diyo asa paganal Yaman tapoli sa asal Irano na sa iman tuwa ilaw na umum Sa lalim naman ang kamanalam Patamong busaran now Sumaro kung maganding namin bisa gudu-gudu sa salinduan yan So mga panuroganan Wasa polo agum Liyay maasalian sa muna Now sa imang tuway Napbuyanan noon sa polo Kuwaway nam Kuwaway naman na adang panapasara Sa sapolo ago pitom Inauna hajinura inokon mga datuwa sa madiurete Runa kuro na pagayon Aw naman alam tawam Kuwawa pa na ko mga adilag Gawaw sa igira paguduram Dua po dua ayin nga Dugwawalo mam Talan dua nga gaw sa miyatan Doam bubaya sa takader Ikaw may paginalang so patay Ngay dumalaan ang daw panarang Inuna so panarang kono Wada kasuso malam Agay kakiyaya suso Dada no bangan sasayiran non Waso bansasaran na Wayamanam Niyaya Tigoni mo na uray na bulawang sumadumba Intan subakayawan na kumara so dalaman na dato manuso sa wirapin duyaan ng gulong Away sawat sam mga mao di na to na salabutig na kagiyam isumendig Wadi ba kuwad sa nakapapuan na ulam Malate ko sa polo agoy dua Tigo no mga
not Sobuda duma gendera apung siang uyawa pagari-pagari ya Una di komi pagin nalang Au so dua peruapatam Iya mana pimbubungan nataman sapi puntaran Kawali sabaya buau nasal salin dewa Neya nasopito kadidem Dewa saara kata dimadap Moreya tawi poswa ayah kalalembe Engko solotan sabaya Bona mananang geulupan Awan denu padem Ada ko dua tanda Loko sa suami Rula umeram Bekana magien Dan lau naswa udah tua Osara Malain nasa salin duan Neyana kapapenalam mate Dua panorogan sa mala Adu magendera solotan sarama Ina solotan sa deseen Au nadi komien deram Ino nasopata Laga o sa malado magundar ayamaan at tanda nagwaw misa sa umang talawe na gumising sa marantaw na mayaman sa didagan kusa suba abang tonga kagiyami penado na manalamata ko din natiguni panawdan aw sa kapapunalam magagati ay ko gumising sa magarawi Kapapena mati ko gumisa sa marami Igirang apagam Dalar na kialilangan Yang ko para matabayombong Aw nagusiraan na pagwalong Ang bulalay ay nalimakan Dia madiag kapag nesitubakan Sa polo ayag Patakiyam Wawak Ano na lembaon si sakayo Asiyaw kan deram medek Asiyaw kan deram Anagagadal na siyawi ka Dia na bekay na sagiran Paganaya Apo na siya Siya'y ibaya Gusto lumbuyan Nagi apindayaan o wakan Aw na mga noon sa ubam Pangalangan na pindayaan Itaral na sampor na sa pawak Sasalin diwani Nanumaya Sabag ka na sa gira Na di komi paginalang Bakan auto batanda Bakan na kanidayaan Dupituwa Ato naman na ng gulupan Aw sa sapulwa Kauming Tiyay duwa sa pindera Tigal na tampari Yan na saral na Saling diwani Nabikanan na kiyayisom Luwaw sa arakatam Marawin na masasampuran napan Nadi masirikan po na si Dato sa marawin na gusto ka di dumad ko talawating do sarabaw Awa gusto ko ay upam Ngawano na kinisulutan na sa bubong Nakagiyami punodon Manalang na tako po na kinisulutan luma Muwara na solotan na piti Ilan na gustilo ko sa datom Sasalan duwan niya na bantogi buriyo Nga sa arakatabu ako Ulog na sa ularan na sa toros Aw naman o nakiibalkam Liyay-lay sa arakatam Maladigal na di komi paginalang Sa pulo kami tinduwa sa pirina Liyay-ka Yan na di kominderain No si bay timbang sa gimbang Awa ayaka adawlam Tualaan ako 20 Pitua pitang isa kalokas Kaporo na kuwan Sala na mga ngalin Unasam Ang kadara kabesaran No ang diye benakagiyami Ang anon Awa pindoya Unawam
tam tu sadia petara gimba igira pagadaran bisudutan sagi benagu soka di degala di datu sagi bena solotan pitilan dia petara gimba nagu soka pangangano na bentogi kabuga ton sadia petara gimba au nasa salin dewa iya nasa sapolo agu pitu au abideng isa kalokas dia petara tu kena busoki pam galano no mili maka amma sadia petara toros au namana lem tau aku au saben to gani imbeng au amilo baiki amal nau kia pun di ko miegi pagin nalala nakapapu dalam mati saado jode karandeng awa karere inau na kosto kebaku aman lau na sampurna angkau pan di kapanganun na sampurna ke bangsa na mangano naki ang abang ano naki ang ab au na sa salien diwam niyayan na bentogan ni ingay wawa sa polo ayabu na pitong isa kalug sa abot na marim na utagusokan dudum dega pataya solotan igira pagder na radura di muda na manong ikabuga tanapa tabu ialabi au na ikaleri maumim nalakwan na sumi puteri maamura na sukiya tantauneyan manalam mata ko pun sa alo yuwa diakam lala dengan ladu pata kallo kasapaganayro na si kallo au na sampura na laki salag na sa salinduan nigal nakabesaran ulintal mangano na sa karayag kakabusalaranong tala o nakagiyumi ang ano na kampaman au sa aloyo diakam ngakabesaran muda iya gesa dia betara sobot sultan nuga sa pantar na mga nganun ako dosa arakatam mumbo na mga nganun na karangan kabesaran nunda kisa ayaw tuwa tanda ayaw maanan niyan sa arakatam daya na riyo na nanabangan sa pasukada na sa garar awasang kada na sa ngalarana sama saraw ko ni manto kakagiya sa imanto ayamasa watan dati guno awamalnam tiagato na pandaitan na sosari gagiya nang ko na sosari awa ini duwalon na ko lawa pa na daniyan na pangaraw na ini duwalo na buwalangit bisa kasumi yang na inin duwaw da kuwaw kam duwaw da nami amangan da kanda kayaw nami ang raw aw song duwata enom wala da manakagiyaw misuwa mandiya kabaniyo to da manak pagariya ko no tuwa puwaw taringim wodam wow raya papengama dendi yang kau kapengigin nawae sapolo ago pito asaratai pendeto na di koronen dewa ingka poko manian nanan au kaso masa lam pengalaman ada tarupa kaisa anto ka ama penat ikilala sabilang na itu dua wasalmam tala wawe pia kasuwa sarupa kambilang ngatau au na amaya ingko au buau kakadia kasuwa masgal na semiari na yan bekena sagi yuran na pulida ta kau
dengko onora bulam mai ora tamangko beyesian bakodin mararang ko mawalo ayakun siya pagembel sakit bemangau radianan sabab makalang kapan au ko sominan diegem iya ngeden apa daperang kuwa mangkuwa sotan nampi beranggeyan sominan digay ngede kakagi yang nayala da barangay songgo da sisir mananan barangay siruwa manay gira pagidar na kagarena yagi ayang ko si ba ieroha iyay maa inodik salong iyay inagodik darondonge itu bapindari yomiya wawa nalasim mana sadia petara songgo da inoside tomane awai gira apa augem ada alara nadia nana mana suwa da tua ai no mapanganon nia kagura duit sakal sisi air rumah ne ya sadia petara songgo da kakagi yuma papayak awati to pinda reaye de yomiau nasiero mana sadia petara songgot miai lain ye yude na ino siairan nami de ya sadia petara songgot de kakagi yuma papayak tatariti beneran kapeli muderang kosomenan diga kami turugan so siap au sadia peram so gode nami ke para suwi yang kal gode tanung amaranda kesirana pama gugau saalunga na guopan selabang kami didato ay sirang kasuari so ayonan otar da salalage di saratan kande engka saratan pugunotan o langowa kampung iyan au kanana uwak wopem anda tawau gode tanung magaran dengan nakagiyami punadon manalam mata kudan sadia ikan apa rasa pangkatan ni hajin rasa pamilia alle awa pamilia imalkam diala gusoling ayu na yaw tua tanda si hajin na pamilia buram buangan di kominderain no nakapubuda siakon au ko wino siya idalto mangagane iya sa pamilya aliya moria tau hajinor usoling aywa iya na iya sa mambukam mangalarga kadidindi nga tao na si haji iram naladi hajiran ini ya pamili di salungan pamilya inunggul nakagi alami ipem nalado no manalamata ko pensaalo yude karandang au kakadare inayam ya na salada konsiya layla sidato ada ya to wailat dikira pagdere sidato awa ida salamina inosidato ollala so pamilya tanggum awagi na anasumi dia ilang ako barangay siruo mana sadia petara songgot pelarin sarohai mulai sama mbukam mengalarga pamilya inungga anak kagiyumi yang ano na pamilya hajinor awa pamilya tangguaw na kagiyumi nganuaw na kapubuda siyalkan padi bapuguada sana na yapi-yapi-yapi ko nasa gubaing ko malado so mga tatara dundang ako solo uwapuwadiem eniyayayaw apandataw pambaba iyay sadia patara songgod pwede pasad sa ako layay no malasalaso malasa ka anamasa o tanda ini kalim mo diyom aw naman alam tam
Aku pernah kau berkali haji Elia suau pamilia umpa Isama buka marga pamili pakalon dua unarwa uniranan nepe Dela ia tasop sulu tanah sasunggu dekat kaki yude ia tiyan Itu bersani yang kapalayan yang bersanat tanah yang tongan Somia kambula belam Au kaswari suwam Yuawana na o mana mudara salala gna di saratan kundean saratan puguano tanu mga tawuganay ni yang kamaula ula puro nga ba makawiti bentong au nai pagkam pagman sala di datu di datu waso pamilya ongko isamambu kamarga pamilya mandi ngakakagiyo mapa upaya garonera na pendela hitam bentuk buka bugatang sadia petara sungguh desa saling diwane ya na bentuk giye idiotom odala wa udah sepamilia sakara ruwa onirano na pindaet ladora dia model sadia ya pelatara song gua dekat kaki jude iete yang kaki nana saudara ide ada kadi demi degagi beri wana sadia petara bentuk arah kata matampai searah kelatau belam doa wa iya ladi abu laham ada iya dana haji min usalinga yuwa ilana wa setang dia sama kapengan dah kau sarapi ya dalam bay au nama nala tam aku apa salah di haji yon wa sapa me au tu batanda kapangan wa nilan sabuan yai dia tam nala di haji yo suwa papa melia mangom bagara pamilia bengua ulai sama bukan merah onirana pinda ye tadi ye kagala palna nuwa na sala dodato sa songgu dekat kaki de ye tian au kada itu buen salam ni ya nama nama ta kodien ke injiner haji paisan sama buka marga pamilia mangga ya sepamilia saria iparo nirana nona pindaet au sosolotana paunorom galana sadia petara songgu dekat kaki mapapayat tupakaya betuntun dia nande mandasa dala toalang wasaro dia nadi saratan kandaan saratan puguno tano mga tongan ini na kagi mi puneduno manalama pakupan au sabagane dia tawam hal saina sa pamilya kai dia rai sama bukan marat waria tau mamati ya pamilya nalala dina sa pamilya mama kap waria tawam alani garwo ni rana na piai dai da so misulutana dia petara sungguh dekat lagi dia nak ada itu bangsa ini nama takopan insinyur Haji Parokai sama buka marga kade dendina tahu na pamilia iladum mengalag yarwani rana na piai dai da sosolotan dia melam dia petara sungguh dekat lagi dia nak ada itu bangsan ni na irare ka kempaman au kita toji nam ana alade nasi da toji no dia ina pamilia murat suau pamilia ongko pamilia ye pakam doa dunaro ni rano na pinda itala dupo una de to
dia petara sungguh dekagi deiti yang kade to bensane nasa salin duwanean sisi dato salam wawa dia ina isa membuka marga pamilia duruan pamili di berasa ina pamilia dia iba rawa sanaro nirano na pinda ita solotan kabugatan dia petara sungguh de mananang gulo busa bekani dato dia suasu pamilia gande awa pamilia mal nirano na piya ita kapanan ng gulam kada ko usulo tuana ayada ariyanam na solotana darim bangadia petara songgot isa membuka marga pendi mati bengore sau bewana degara dato mana lega mengalutam aku awa pena kau si dato saya idelia so familia buoyo familia mama dia sama ambuoka harga pamilia ambean tasaro nirano na peladen solotan roma panata dia petara sungguh de mananang gulo pensalan Langanon na ape Dalaga taso solotan na di masangkay sa dia petara sungguh au na ayape ipiyekem Eralalang ko au na irarika Kampaman solo pudiniya Papuna na mati sa do yuwadiyakam Nangaladana ko si Haji Luzain na isa mambuka marak Awa si Haji Luwuzam Iyay na isa mambuka marak si Haji Luzain Kagiyami puna duwa na pamilya Haji Mauna na muwariya tau Haji Nuraro nirano na puladuan Nadubai la bisa dia petara sungguh dekagi mapapaya gay sama buka marga punana wagasa sugut awa makapugenam selada pekasa kota salade dengan nama-nama gulopan tiba asani suopami yelia indra moria tau ongko waronirano na pinda diputri manura dia petara sungguh du mananang gulo penaka pepelalam mate au sabukani ibu hauna so family dia apa amili haji ele familia go sarwa niralanganon apa la dina kapananang golom au abela biya la sadia petara sungguh dina kagi misu mendek manalam mata ku pun sana di beraga ina so familia tangguwa wa bariyata mamak awa moreya om wawoto arwani rano na pela dia na soba iya denu mangkop dia petara sungguh udah bela biadalo mangkop sadia petara sungguh do kaki yemi yang anan au nai pakalatam pengalaman ko si baima ye mana pemilia adikal bisa mampu kemarga pemilia saim Pawau dinda kagi yedu dua umar sa umbuwana deradat awa pamilia aluwa dia ngaro dia rano na pela dia na la doradi be dia petara sungguh dinamai pakagata pelamang nagai dua katora pai sa mambu kamarat so familia sari pakagi dudu marga umbuwana degara data familia iladum malaga yarone rano na pela dia na soradia putere dia putara sungguh dinamai nanang doa pensada di bai ali mamuria tao saib awa muria
de mananang gulo pensala di bai minum dua pamilya perekam dua naro ni rano na pela dia na bai sampurna dia petara songgu dena keragi rami pa na dono ipakata kampa masalah di bai habibam awas pamilya dia ka pamilya saya pudia nai sama bukan merat tua pamilya pun dia ngakagi rada merada garone rano na pinda itala duba iya adil au sadia peram suawang wow darone rano na piede ya sobela bi dia petara sunggu dina iya ipakagata mangko si bai parahan na pamilya mamake au pamilya ni gua pamilya lewiga su pamilya kundeng nirano na pula dia na sobla garwa palan cadia petara songgodo irarika kempaman au ko si bai nuaram halatal kakagian dudu marga saung bawana diradat pamili panuntong na pamili ay kao wow ore kakagian dudu marga pamili lampal darwani rano na piyay diyay takapanan ng ulam ayaw tuwakan dalong yay suluwaw na Belai sadia petara songgo dairari kakam peman au sadika pengem anwawana saadu juda karan dengan di beisa hara lagi gugumar pamilya ka laon na pamilya maka umbang kakagiya dudum marat awa pamilya palanon tuwawong na pamilya maka benda na kagiya misumendek tuwaw ni rado na pinday tanadu buaya Biya ayah dan rumah pada atas sadia petara songgod menanang gaulo pengkosi beia senia ia waktu tanda awa pamilya ia na are ga isa mambu kelamar ga pamilya untawat lagi dia semua dia ga suapa dia dua uma amoria ta moto kakak misu mending warone reun wona pem ana so pamini rasia idarone rano na pinda et la duba iya la biya bayala biya adila ayadna pangada pensadia petara songgod au namanana anggeom Odoa pena ko si bai asaliga pamilya sultan pamilya atanggu pamilya idima alalia pamilya mama kia pamilya idima sangkal kakagian langan wa narone rano na pindaet baya tabu betan sadia pagataram Sawang gudu ayah pepi kiai rangko nama lama takopan au sadi kalpangem anu awana sakapanan nang dua udwa walada sulo tanayam ayah pani warutuan sakapan angga wa na irare ka kampamana ke solo tanadulum mangkop wala di dua tua uso belalai rasa pamilya kang dua wai sama buka marat pamilya mama kiai karwa uniragan nape belalai rasa solo tanadulum mangkop besadia petara songgod au na irare ka Pengalaman sadia kapang
nona kini sulut tanah geos dia petara sungguh udah igir dia apa karena inosida tonna biela pamilika orang awa pamili penun tuawangan nakagia miswa madia ego manala mata kopan sulutan sari pesadia pengaram suawang udah isa mambu kamar gabekan ye idetom latiai papamilia kaso pamilya malo kagiya dua marga pamilya kam wawaring pamilya panuntungan na ayan tangan niyong walang wamangam adalah to manalam mata ako puna sa aloy dakarandang suawalotan panurutan na suawalotan na paniyong rawautan sa dia petara sungguh dari kira pagadaran awala dihajiran nagadan abakani hajiran na isama bukan marak kadeden dia tahu naladi hajiran halana pamilya dumma gaya ya pamilya bom na pamilya makiay nakagiyami ang ngayon ibaratan ako lalago gaya piyay-piyay rarong kawaw na miyarang kumakan waro na pendito pambabaim masaro ko ni mantuwas kadang sa gerara patogi na malano ay ngara na masindawara sa kabiyay-nam aniyay nga na natigo ako na mga datwa o manalamata kaupan ladai masiyay agadato agaroma pagano sa arakata matampay kakagiyumi lalamba panobuda na bantog irari kakang pamasala dia buah hamaday no si haji albin awagi buhariyo wagaya sa arakata surot pasatadi ay segarwa uniragandam magad dari nani milom bagay sabakanakan deyam inosida todo daronera no pinda itala dura dia muda sadia petara songgod au nanana magam degato manalam mata aku puna sabakani haji sia wasi mana ada tuuna magang ragan sabakane hajin nasiragu sida tauji bar au na irare ikam pagmana saladi datuji para kaisa kami lamba wasakan di dua galadi buayam dia ayada na pangada pensara katam matampai au nakagiya miepem doon na diye kumi pagi na kadaro do kusalkan iya ino siyang patuwa sa buwa kena diye ro mawawa yoga daya watuwa tanda bakana di romoyon leto dilatamay kagusoling ayo iya na haralada kandu demadu kadisiya itiya ram iya sa kaduduo marag sa umbawana diradat ya giye manganu na ayelantagam ne yo ipakata kampa masalah di guru wabain au sakarerein ayam agiye na isa mambukal marga ipati dalam sotek balowina sangkiran sabugad na panganga reyeg na katawani na mantang ikapakapun na diyan betul magkadaniya na mananang gaulo sa bantagiya besar duraikan dudam magadag sa umbawan na dura tanan na mga dato miyarang kumakano ruwang na paglayagang miyela laga sa kapapantagan na yan na ayako pumanadudan au
sola lagu no rada tari pana udah nama damana satigian kagian miela lamba sikwa tare ay sa na ya na tama na kimbu na oray naman sa uno oray dan awa mangoda ay kam kagasar na sielo bantay antan wo ande ira na tintawa patu magadianian na miyaya kagiira baga ko inoko na panamang ko kakai panaudan au nam lalaan tawam tagano kai no waya kambuyo kana no tagalayam na ko kumani na pagiyero we neira na kiale muda na sato na andi sunga sadim medat di buma paka peneda petuma kedenian sama saro ko ni mantom au nanana ngawam dia to au nanna ko na kanduo dan ko sola lagu pagreko putare mo na wara ya pengaga mauda ni yang ko kapanggi na wai so sapolo agu pitom au wasarata ye pem anda to au na wo basi sa wo na na ya pikiran ko kuwara na sapi tua huwai pagwonda ka na ko mai da na kalille magkabudi benaram mambo awai sao na pam kagata na bantu gano kanda to na soreya utai dat ye kadua sa ara tabuan to gano mo wow sadia menasui kata lo pang kata bentuk gua pekaguga maka go sena maka bubun begun sai papeng kata ni yana datarakan daya yam wala daso wow tawam nagaya sadia petara songbu denasui kapat pangkat bentuk gano mawara waktu pakagaya tua ta iliana lindung ano lang wano lo teyan tawa kesalimbutan na agawang pagpasan ng mga tungan niya na lada ko niya au naswa owe kagali mam pagkata na sumanapi mapantang nakaagiyam yang non suwa owe kano mapangkata bentog wow mao kepakai ya betunta pagalungan ako lalag awal gawin ako ngalangan sa kisiniri ganan wow na dataro mga dato kusengkada na sa gara sa kapapantag na yan na tamako mga baim aw nasa salin duwam yan na suwi kapit pangkal tabuan togo kalalagan ye paguan dia kanan wan samual sarwa ko ne man to na lambu engkor so mga tatara bendem au sama saro ko ne mga to na uba pemana dia sedag na belingan kalagawan potari sa unaya nakabul ko dia ye punda tagai sadininya nakain nalang au nanana wow no na pemakam rina na bapamana di maparo sakam pemani misu sakapapan tagam nangaya napakasalagan ni wawalawaya ko kuman ini dato na bisa makaguma di na nagusokan di damidigo pito para magnes au napatundu waganim iwawaro au nalado pito amaniya isam lagi desam betuan biay desa pakatan na nakalagi agamiya ngalan na potare muna wore na tamake ikakasar au naman ang sawo no ragay na nakakayay panaud na mga dato tangan ni wow
kilang orang ni yun nalayan ipalada kung pamasaladai mesti ayakaan yang kamu ya iyo wandani yang tentuan au ko mga uwan warasam kaenau sa pakasa bedani wa sama makapiramidar orang ni unaya nakaande songa sadi medar ye bumma samporana ko petumang kedenian nasau bedena salau mara